Республикаҕа дьон-сэргэ маассабай спортка ылсарыгар үгүс хайысхалаах үлэ барар. Бу ый спорт министиэристибэтин көҕүлээһининэн волейбол ыйынан биллэриллэн турар. Бу күннэргэ Хаҥалас улууһугар волейбол күннэрэ тэрээһиннээхтик ытылыннылар. Спорт түһүлгэтиттэн Уйбаан Уйгурап. Биһиги улууспутугар волейболга күрэхтэһиилэр, үөрэнээччилэр, ыччаттар, бэтэрээннэр бөлөхтөрүгэр, муниципальнай тэриллиилэр икки ардыларыгар ааспыт сынньалаҥ күннэригэр түмүктэннилэр. Манна барыта 400-тэн тахса киһи кыттыбыта кэрэхсэбиллээх. Күрэхтэһиилэр Покровскай куорат успуорт дыбарыаһыгар Звероферма култуурунай-спортивнай киинигэр Мохсоҕолооххо Сиэмэнньик уонна Иккис Дьөппөн нэһилиэгин спорт саалаларыгар тэҥинэн ыытылыннылар. Бу күрэхтэһиини именно нэһилиэнньэҕэ анаан бу бары кэлэн бэйэ-бэйэлэрин кытта көрсөн, оонньоон бардыннар диэн манныгы первенство диэн тугу хылаайы ыытыахпыт күрэхтэһиини. Онно бу мантан көрөммүт үчүгэйдэрин отбордааммыт, кыайбыт командалартан бу оонньуур дьоннортон барылартан отбордааммыт бэйэбит улууспут командатын оҥоруохпут. Бу февральга буолуоҕа республика чемпионат, ол онно бэлэмнэниэхпитин наада. Икки күн устата тохтоло суох волейбол мээчигэ кырыйа көттө. Манна үс сааһынан бөлөх түмүктэринэн бастакы миэстэни Булгунньахтаах хамаандата, иккискэ Покровскай куорат уонна үһүс миэстэҕэ Улахан Аан волейболистара таҕыстылар. Сахабыт сирин үрдүнэн волейбол күннэрэ бэрт тэрээһиннээхтик буола тураллар. Биһиэхэ Хаҥалас улууһугар эмиэ волейбол күрэхтэрэ бары нэһилиэктэргэ, бөһүөлэктэргэ уонна Покровскайга бу күннэргэ бэрт ситиһиилээхтик уонна тэрээһиннээхтик ытылыннылар. Уйбаан Уйгуров, Александр Ярков, Саха телевидениетэ, Хаҥалас улууһа.